Glava 18. A Jetro, svećenik Madijanski, tast Mojsijev, ču sve što učini gospod Mojsiju i Izraelu, narodu svojemu, kako izvede gospod Izraela iz Egipta. I uze Jetro, tast Mojsijev, Seforu ženu Mojsijevu, koju bješe poslao natrag, i dva sina njezina, od kojih jednome bješe ime Gersam, jer reče, tuđin sam u zemlji tuđoj. A drugome bješe ime Eliazer, jer reče, Bog oca mojega bi mi u pomoći i oteme od mača Faraonova. I pođe Jetro tast Mojsijev sa sinovima njegovim i sa ženom njegovom k Mojsiju u pustinju, gdje bješe u okolu pod gorom Božijom. I poruči Mojsiju, ja tast tvoj Jetro idem k tebi i žena tvoja i oba sina njezina s njom. I Mojsije iziđe na susret tastu svojemu i pokloni mu se i cijeli vaga. I upitaše se za zdravlje, pa uđoše pod šator njegov. I pripovjedi Mojsije tastu svojemu sve što učini gospod Faraonu i Egipćanima radi Izraela i sve nevolje koje ih nalaziše putem i kako ih izbavi gospod. I radovaše se Jetro svemu dobru što učini gospod Izraelu izbavivši ga iz ruku egipatskih. I reče Jetro, blagosloven da je gospod koji vas izbavi iz ruke egipatske i iz ruke Faraonove, koji izbavi narod iz ropstva egipatskoga. Sad vidim da je gospod veći od svih bogova, jer čim se ponošahu, onim ih samim nadvisi. I uze Jetro tast Mojsijev i prinese Bogu žrtvu paljenicu i prinos. I dođe Aaron i sve starješine izraelske i jedoše s tastom Mojsijevim pred Bogom. A sjutradan sjede Mojsije da sudi narodu i stajaše narod pred Mojsijem od jutra do večera. A tast Mojsijev, gledajući sve što radi s narodom, reče, šta to radiš s narodom? Zašto sjediš sam, a vas narod stoji pred tobom od jutra do večera? A Mojsije reče tastu svojemu, jer dolazi narod k meni da pita Boga. Kad imaju što među sobom, dolaze k meni, te im sudim i kazujem naredbe Božje i zakone njegove. A tast Mojsijev reče mu, nije dobro što radiš. Umorit ćeš se i ti i narod koji je s tobom, jer je to teško za tebe, nećeš moći sam vršiti. Nego poslušaj mene, ja ću te svjetovati i Bog će biti s tobom. Ti budi pred Bogom za narod i stvari njegove javljaj Bogu i uči ih naredbama i zakonima njegovim i pokazuj im put kojim će ići i što će raditi. A iz svega naroda izabiri ljude poštene koji se boje Boga, ljude pravedne koji mrze na mito, pa ih postavi nad njima za poglavare, tisućnike, stotinike, pedesetnike i desetnike. Oni neka sude narodu u svako doba, pa svaku stvar veliku neka javljaju tebi, a svaku stvar malu neka raspravljaju sami. Tako će ti biti lakše kad i oni stanu nositi teret s tobom. Ako to učiniš i Bog ti zapovjedi, možeš se održati i sav će narod doći mirno na svoje mjesto. I Mojsije posluša tasta svojega i učini sve što reče. I izabra Mojsije i svega Izraela ljude poštene i postavi ih za poglavare nad narodom, tisućnike, stotinike, pedesetnike i desetnike, koji stajahu narodu u svako doba, a stvari teške javljahu Mojsiju, a male stvari raspravljahu sami. Poslije otpusti Mojsije tasta svojega koji se vrati u svoju zemlju.